Kedamtang Chiti niphai 12 arni adap porphai 11 apor pen Hidipi Market Shed ahem along kevangji Phre niphai 10 kepaman ponji 32 aphong Borjan Karbi Jutang Havar Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon ponji aphan ardi dojot pen tirikam amei seng pontanglo. Borjan Karbi Cultural Society amaiphu Janasing Teron pen kachepamphu pon amei along chunbang Janasing Tokbi pensi kachetongdun alohi kepachini apor enlo. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar kachetongdun along chopha pon manpeng alohi KCS tripi pen Suren Hanse, Kamal Sing Bey, Dhansing Terang, Retired Principal Nobin Terang, Bokajan Block Education Board Chairman Sardili Bey, Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron, VDC Chairman Sonaram Singnar, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti atum chetongdun. Mei kephap athepi alam tame alangli Tokbi asangho pensi than pajirmi ponlo. Mei along chetongdun alohi atum pen penang alam chethan chimum pondet aphi chedon sar pen isi ingtang kring pen 32 aphong Karbi Jutang Havar Amei mesen me-et pen ketalon pon pame thekji aphan tirikam amei seng ponlo. Mei along chedon sar pen Chief Convener EM Surjya Rongphar aphansi pek ponlo. Adunthu tirikam amaiphu Retired Professor Nobin Terang, chunbang Sardili Bey, Working President Philip Teron, pachethang anatthu Convener John Ingti lapen kaprek kaprek atum aphanta kaprek arpu pek ponlo. Lapen kachetongdun atum aphan anke klembang arpu pek pon. Anparta Borjan KCS atum anta laso amei isek chedodunsi chelangdunpo. Lapen KCS tripi pen observer bang kethom Suren Hanse, Kamal Sing Bey lapen Dhansing Terang atum pensi lang charidunpo. Non kevangji Chiti niphai 14 arni adap porphai 10 apor Hidipi Mirjeng ME School pathu aklam along klembang amei ingni ponthu phitpo pusi cherai ponsi mesen pen pachun ponlo. Havar Amei ke neli homosti pu alam ke lo, homosti tin along ta dolo. Dak Borjan Havar Amei along abangke, pining abangke Chuning Rongkhiru along padolo, Chuning isi kepu Balian pu adui hoi thu padolo, ta pining abangke dak adim thirklong, adim Hidipi alongsi kirilo, ta dak along le thekpo tame dak bhor Hidipi along le pado nang pusi. Alanglitum Havar Amei ahin si cherai do, laso cherai ateng pensi pini labangso ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje labangso kepachun ponji aphansi labangso tirikam amei keseng. Non kevangji laso Riso Rong Aje along nelitum aphan nangcherap nangchitiudun, nelitum aphan la-ansi ning nangpachetang pining. Kedamtang ason nangthak an nelitum EM nangcherapdun. Lasi pining thot sitame nelitum EM nelitum aphansi nangrapdun adap thiplo. Lapen ladak Borjan along nelitum Karbi Anglong along sitame akethe keding kemandun do, ladak Professor Nobin sir Terang sitame alangli tame Karbi Language Board Chairman ta mandun. Alangli sitame pini laso along thotsi alangtum ta arpu nangdengdun. Lasi arpu nangdengdun pini EM kapinkhat ma nelitum pen kachingki chethan ateng pen. Pini bangso jutang aphan kechoklim pen ingsamjin pen pachun ponji aphan abang anuttin tame dak kengkam charjap ponlo pen. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.